السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aziya 21e Romzan 1446, 21 Marc 2025, onor muntun emarjensi aforer, koumor hálot bicí gomgin de tolla, hálot bicí thaid de hé tolla, koumore duk ammode rakíballa hudune cestha goredde tolla, onora muntun aforer, onora tokorir zetará fúniba, tará no fúnedde tarare fúnai diba, no foóñsedde tarare foóñsai diba, no zanedde tarare zanai diba. Ibá óilde Romzan mac. Ei tokorir inore onora maincóre fúnai fúnai rakíba. Kiyá hoilé añár koumor mozlumiyot loiyaré kéladde hodún manúic asé, añár koumore zulumor mazé rakíballa duñredde hodún manúic asé, hínor maindore bodolibálla tuáñradde tokorir inore hámuke fúni fúni táa foribó, noóile onorar maindor mazé golot solot maincé tuáñrar maindor mazé fit gorí faribó golot hotá. Tóile aziya 21e Romzan, onora hoi fara, fura bosóror mazé ek mac Romzan táke de, ere bútore Romzan ibár mazé uggúa rait endilla dibo hoiyé, zibá Lailatul Qadri khairum min alfi shahr. Tóile añí Rohingya koumore yián hoiyúm de, onora añára bekkún miliyaré, añára zitún guná goijjí, añára zitún gunár mazé mubtala óiyi, añárar uore eto boro zulum, añárar zomin añárattú niyoli giyé goi, añárar ettór naformani Allar ki goijjí, añárattún hámuke Allar muúntu sójida fori, Allattún añárattú yiánor mogferot saá foribó, maf saá foribó, zibá Lailatul Qadar, 21 tarik loti 30 tarikor bútore Lailatul Qadar laf faibálla imkan asé. Mane, tóile onora bekkún zidún asó Rohingya 40 lak, añí uti loiyaré, añára bekkúne Allar hañsé Lailatul Qadaror zidún borkot dibo hoiyé, zidún ajor dibo hoiyé Allaye, Lailatul Qadri khairum min alfi shahr, tuáñr fura zindigir mazé 1000 mac no aibó Allah. Hédun doulot héçe bútore raikké Allaye, hédun neemot, onora híyan loi, Lailatul Qadaror neemot loiyaré, onora malamal óiyaré, Allare razi goríyaré, añára zominor uzu ruzu óiyaré, añárar uore zidún zalem ókkol musallat óiye, bekkúnore Allaye hálak goríyaré, añárare endilla uggúa munazzam toiyar gorí douk, zibáye añárar self defense goríyaré, jihad goríyaré, añára Borma governmentor adde Mogor muúntu takatwar boniyaré tíyaré, tarálloi añára barabori setar modde hotá hoiyaré, añárar zominor hók usól goríballa Allaye añárare takatwar banai douk. Amin, summa amin. Tóile añí onorare aziya tokorir ibá fisótti zaiyaré, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. 2012 Junor 3 tarikor fore añí Hafez Solimullah siyasotot laimmí hoiyé. Tóile añí ze cómot awaz dir, hé cómot fura koum híli giyé goi, fura koum dase añáre tuadde beca beci manúic ókkol asé. Walekin héçe bútore GRU-re 2013 mazé reform goilló, abar noiya foundation dilo, ére tará 62, 61 organizer loi ar ibáre zeéngorí bana foijjé eéngorí banai. Abdullah Maruf taráre GRC e híbar uore musallat óilo, híbar uore dhahañdhañdhi lo, híbare kobza gorílo. Tóile híbare kobza gorónor baade Rohingyare bisi bisi háiballa, súñi súñi háiballa Rohingyare dómki ókkol diya cúru goijjé. Zeto kisimor honó uggúa maincé awaz tuille híbare hótom goríballa kucíc goijjé. Hér bútore añí uggúa nicán accílam, añáre yó endilla tará zulum goijjé. Walekin Allah razi táile éçe honíke kissú goríbar nái. Tóile alhamdulillah, e tará añáre ziyólot golai baade ze zulumman goríballa tarár erada loi accíl, erada híanoré Allaye ki gorí félaiye, borbad gorí félaiyaré, añár ziyán koumor hók asé, añár koumor ziyán rasta asé, íbare kiliyar goríballa Allaye añí Háfez Solimulláre koumor muúntu ojudor mazé rakí diyé, ziyánor dara añí 2012 lóti aziya foijjonto tuáñrare 1300 gorí diyé ze, aijja 2025, Marcor 21 tarík, 1300 gorí diyé. 1300 gorílor mazé one zodi cóte 80% zodi one niyalot dóile, onolla ekkán ekkán dase rasta kiliyar óiye. 20% añí haçi félai diyé, íba óiye cáyed 20% añáttu golot ói giyé goi. Lekin 80% incáallah, summa incáallah, Allar zator fokór loiyaré hoóidde añí. 80% e koumor faidar mazé añí hotá hoói. Añí bani Adam, hattaunor bútottún añáttu golot óibo. Lekin ze cómot mazé Al-Yakin, Al-Yakinor ziba guruf asé, íba ezzatot añálla dol óiye, hétara añár uore dimand goijjé de, añárattú onore lagedde, onor abas lagedde. Hé, hoiyaré tara hédin mitinor mazé cúdu añár uore tara diskas goijjé, manúic zinda asé, banai hoóidde no. Añí Háfez Sulemani misá hotá no hoiyó, misá hotá no hoiyúm incáallah. Kiyá? Amin adde Sádik hísabe Allaye koumor muntu tiya goráiye, Amin adde Sádik hísabe Allaye hátma bil háir goríbo, duniyaittú loi zaibó incáallah. Yián onora mani loiba. Kiyá? Koumore duha no di, koumor loi misá hotá no hoi, batfari no gorí. Kiyá no gorí de? Añár koum íbar mozlumiyot 77 bosór foijjonto Borma gormente añárare jenosaid goijjé de, kraim goijjé de, añárare zulum goijjé de, hínor uore nozor rakíyaré, Segom óite loiyaré parliamentor MP foijjonto añí estadi goijjí hoiyé. Héçe bútore hone hon kisím loi zulum goijjé de hín añí bekkún hásel goijjí. Hásel goranor baade koumor muntu aiyaré koumore hín ekkán, ekkán, ekkán bekkún zanai di félai. Kiyólla zanai de? Koum hínottú sobok hásel gorók, hínottú basi aiyók. Tóile ze cómot mazé GRC añár loi honomikká horai no farer, añáre tara gail goríballa, añáre mail goríballa, Habibullah Tac. Tóile Injiniyar Yunus ar uggúa Pakistani de hom manúic, tara tin zonore aniyaré añáre foóñsaiye delegation hísabe. Habibullah Tac zinda asé, fusár loicó. Añár manúic ejlasot accíl de, manúic bekkún zinda asé, zone zone more, fusár loicó. Ki? Ítara dimand accíl de, Habibullah Tace hoódde, añáttun Háfez Solimore loiyarde, Abdullah Maruf loi uggúa boitók gorá forer, moksús. Lekin añár maincé íbare bottorop gorí félaiye, deny gorí félaiye, íbare inkar gorí félaiye. Hoódde na, héçe Ata Nur accíl, Abdur Rahim Foyaz accíl, héçe bekkún accíl motamuti. Añára zin, mani tara 20, añára 22 zon, 25 zon accílam, héçe bútore bekkún accíl. Bekkúne tara íba hotá yián deny goijjé, tarfore añí uggúa íbare kitta dilam ki, zodi Abdullah Marufottú zodi añár loi hámaká hotá hoó foredde óile, añára hiya, añárar fuañra accíl de Arkan Time, tarar fuañra accíl de ene. Tuáñrar midiya yó ano, añárar midiya yó aibó, añárar manúic yó táibo, tuáñrar manúic yó táibo, aiyó boiyó gái. Háfez Solime ki saádde? Háfez Solime koumolla ki niyalaito saádde? Ki dito saádde? Yían añára aiyó discuss gorá gái. Habibullah Taje, añí tuáñrare hóbor hoiyum buli hoiyaré gil goi de. E Habibullah Taj, ibá aijja ARSA r sáñt diyaré, ARSA r awaz dedde ibá, ar aijja foijjonto ar mulakat no óiye ibá laile. Kiyá no óiye de? Ebbar óilam falla, Jobole Nur or mazé, baki hiyar hi hotá ín loi mulakat ówa no za. Kiyá óile añáre kinibálla alhamdulillah, summa alhamdulillah. Añí gorib óit fari, añí lasar óit fari, lekin añí Háfez Solimullar kinibálla Ruáingar mai aijjó héttor fuain biyai no fare, zibáye Háfez Solimullar kini faribo. Kiyá? Háfez Solimullar bútore honó cisor ki nai, heros nai, lalcíyo nai, kurusir lalcíyo nai, maiyafuaindor lalcíyo nai, honó zimmadar lalcíyo nai, kissú nai. Ekkán asé ki, Allaré razi gorónor lalcíyan asé. Yían añár bútore, añí mehénnot goillé Allaré razi gorí faijjum de. Añí oinno kissú loiyaré Allaré razi goríbolla añárattú kissú nai. Enna né? Tóile no faronor baade añárar uore zedún zulum gorá foijjé, añárar zedún gorá foijjé, híin ói giyói, añára ziyólot loi zonor baade, Allar torfóttun hétarallá duniya aste aste tong ói giyé goi. Mane, tóile e Ataullare ze tará foundation dil, tará 42 zon accíl falla, ítara nek niyote foundation dil. Walekin híbare kúb goijjé hone, óde GRC ye. Héçe besakina óiye honnúa, Abul Kalam Haidari, Ataullah. Tará besakina ói giyé goi, Abdullah Maruf tarár montú. Mane, híyar baade añí SPD dinor mazé koumor faida ór, tóile Ataullah 2016 mazé Arkanot foiccé goi, zettór mazé tará cúk marilo, añí nize húd hoiyí, ói tuáñra sáñt do ítare. Ete añárattú kiyá héttor mazé añárattún self defense jihad, bátor zendilla zorurot, endilla zorurot añárattú. Tóile Ataullare sáñt der, Ataullah eda híyan dahái. Híyar baade Ataullah manúic mara cúru goijjé, manúic honni maredde, zine hítare giya gorér, sár, ete ki hákikot mujahid boni aiccé de né? Ki Bormar governmentor dalal boni aiccé de? Tóile añíyo taré fisóttu endilla sair. Tóile ete manúic honni marer, zine gáñthi zaiyaré Borma governmentor loi mili fare manúic ín mari féle de kiyólla? Ete de gáñthi loiyaré tar loiyaré connection asé. Gáñthir mazé etará gile híyan dasi information Ataullare di féle. Ataullalla honíke report dite gile, report yían uzan Ataullare di féle, Ataulla raitta íba manúic mari féle. Tóile Ataullah zedin loti giyé, hédin loti Ataullaye Rohingyar honó ham no goré, ziyán tanacút mari deháil Mondur uttoror. Híyan ekkán bahana, híyan ekkán banawati, híyan de asé duniyaire deháiballa, Rohingya koumore suk bandiballa, Borma government loi plan miliyaré, híyan goríyaré, Ataullar kissú kimot, kissú doroja Rohingyar montú tuli dil de. Yá hotá buzí faron né onorare? Ekkán ekkán onorare saf gorí dehái dil de. Tóile Ataullaye héçe eggúa dua goijjíl. Dua uwá añí onoralla di feçair, tokriban 54 minit dua híba. Onora fúno dua hondilla goijjí de. Bekkúne át tuli goré dua goró, yián dua goró de. Ya Allah, zodi ARSAr kiyadiyin, ARSAr kaid ókkol, ARSAr jeneral ókkol, ARSAr kamander ókkol, iín zodi namolla, cúhorotolla, fucálla zodi tará ham gorédde óile, ya Allah, onora bekkún yiánor mazé gowá táikko, ya Allah, añár Rohingya koumor dua loiyóre, añár zibá niki tonzim asé, tonzim ibáre Allah subhanahu wa taala akrab woktor mazé Allaye borbad gorí felok. Añára zedún niki kiyadiyin asé, kaid ókkol así, amir ókkol así, kamander ókkol así, Allaye añáráre hálak gorí felok. Ar añárar zagar mazé uggúa hók jamat aiyóre korib woktor mazé tíya gorok, taáke muúmikka 35 bosór zendilla niki zaya óiye, héndilla zaya no ók. Bekkúne Allahumma amin hoó. Allahumma amin. Tóile Ataullaye dua gorédde, eçe hoódde, "Ó Allah, añí koum inor hefazotolla aiccí, zodi añárar bútore hono lalci loi, hono goloti loi, zodi añára koum ibár hédmot gorí no faridde óile, koum ibár uore añára zulum goridde óile, koumor ibár hók loi añára kéladde óile, añárare hálak gorí, añárare dase, añárar badalor mazé uggúa endilla munozzam aní di, zibáye koumore 35 bosór zulum goijjé de loi mukabela gorí fare." Accá, tar dua fúnile onora hoi fariba. Mane, tóile añí yián hoidde onorare, Ataullah dua loiyaré, Ataullar ham loiyaré no bone, hétolla Ataullare Allaye hálak goijjé de, Ataullar party ibáre Allaye hálak gorá cúru goijjé. Mane, zettór mazé Ataullar kamander ókkol mara cúru goijjé, Hácim, Hácimore kúlla hoitó bekkúne. Kamander Hácimore mari félaiye de Ataullaye afsús uddú no goré. Kiyá? Héte eggúa Ataullalla keñça bointo laiggíl. Ín bekkún dhaháit ókkol. Ínor uore Allar lanot, ínore abadul abad Allaye dase tarare lanotor mazé rakók, dua no goríba taralla. Taralla dua goríle laf no óibo kiyá? Íte nize kúde Allar loi naformani goijjé de. Mane, etar dóil maincólla dua goríle tuáñrar dua ki ói zaibou goi? Boddua boni zaibou goi. Kiyá? Íte Rohingyar hefazotolla ek din oddua ham no goré de Arkanor mazé, híba Ataullah Jununi, Arkan Salvation Army, Al Yaqin. Onora buzíban gorí hoidde. Ataullah Jununiye kemor mazé zedún manúic maijjé, Arkanor zominor mazé zedún manúic maijjé, ín Ainar Dóil, Biluttá Fán, Sanuttá Fán, dahá zar. 880 zon manúic, Arkanna Ruáingga manúic, mozlum manúic ete de asé katale am goijjé. 880 zon. Tóile Bangladecór 45 for de asé taaddad loi Bangladecór 45 ziba zimmadar ókkol asé, hítarar gona loiyaré kemor mazé 220 zon manúic maijjé de. Tóile ete duar hókdar né? Duar hókdar no. Foila cúrut añí Ataullar hemayotot accílam, abar taré enzar di tar hélaf hoó cúru goijjí. Tóile te abbar gom óibo buli hoiyaré, tóile saá fán gorí te gomor dóilla goijjé, yar baade arekbar añí Arkan Salvation Armyr hemayotor mazé hotá hoiyí. Saiyó buzí loiba onora hotá ki hoiddí. Yar baade saidde te óde óde zulumot aigiyé goi. Arekbar tar hélafor mazé añí hotá hoiyí. Arekbar te de asé óde óde gom óibolla drama goijjé, gom no, óde óde Rohingyare zulum gorat aiccé. Tóile zero pointor mazé ziba mair háiye, zero pointor mazé ziba mara óiye, híba tar notija loi Allaye híba tare mara baiyé de. Añára de aijjílam de zero pointor mazé maijjíl íba, tar uore zulum óiye. Lekin no, hakikot zero pointor mazé boiyaré te Rohingyare ziba konten gorer, marer, hárer, Rohingyar maiyafuaindor izzot loi kélar, híyanor mazé Allaye bordac no gore, tar íba sáza diyaré dahá. Hái, yar baade yó te zulum eri no de, dhahaiti eri no de, sandabazi eri no de, Rohingyaye fura duniyaittún tare foicá loi loi dedde hín loi, te ekkán ciz te ki no gore? No kine, hátiyar buli hoi, estadat buli hoi. Allaye Kuranor mazé hoi de hísabe, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Hín honodin no gore te. Mane, ar yar baade hátiyar kinile yó hone salaibo? Hín de bekkún illegal manúic. Hín hono training ola manúic no. Híne dhahaiti gorí zane de. Hétar fuane zidún manúic mille, híne dhahaiti gorí zane de na. Héte maincóre zulum gorí zane de. Ataullar foidaici hétar nuktar modde ki asé? Hólol asé, hoilam añí. Tóile Ataullaye Allar loi munafiki wada goijjé de manúic te. Tóile to itará loi gom goríbo na? No gore. Tóile yar baade tarfore zeñtté zulum gorer, ahéri bar añí hítare ekkuare dóri felibálla, mari felibálla, hótom goríbálla foigam ókkol diya cúru goijjí. Tóile Ataulla de asé Arkanor mazé Mog marer buli, ói Mondu bosti dongore keéngori háli goijjé de. Moge ítare sairi fara ziyanor mazé Alekinor manúic goille, Arkan Salvation Armyr manúic goille híyan fara hótom óiye. Mogor hétatte héçam nai, kessú nai. Ete kiyá ete de Borma government loi milaiya? Borma government loi de ettefak goijjé de Arkanore háli gorí Borma government ore gosái dibo diya. Tóile de héen gorí gorí Mondu bosti hátom goilló. Militaryr fúañre boiyaré 13 minit 26 sekend uggúa ziba boyan lamaiyé te, computer tompiutar loiyaré kamarar bútore boiyaré. Híbar modde ki hoiyé de? Borma government e añáráre zulum no gore, Moge zulum goijjé en hoiyé de. Enne? Tóile onoráre yián hoiyúm de, ziín ARSA supporter asó, ARSA r de asé nomainda ókkol asó, ARSA r reporter ókkol asó. Ziba zalemor sáñt diba yó zalem. Tuáñrar dara Ruáingar uore hodún zulum óiye, híyan tuáñra ya buzí faijjó né? No fara. No? Farilo. Tóile añí onoráre yián hoiyúm de, onorá bekkúne miliyaré ARSA re basai faijjó né? No fara. Kúb bicí goijjó no? Walekin Háfez Solimullar awaz, Háfez Solimullar awaz ibá honódin mari no za. Háli no za, alhamdulillah, Allar cúkur, añí Allar zator cúkuriya adai gorí de honikka no kiyá? Háfez Solimullar awaz olla fura duniyar modde zedún countryr modde Ruáinga foóñicce, hár countryr modde Háfez Solimullar awaz olla intezar goré. Háfez Solimullaye koumore duka no de. Háfez Solimullar awaz ibá tarjoma ó special. Kiyá? Háfez Solimullaye koumor hók tuadde, koumor hákikot tuadde, koumore zominot foóñsaibálla rasta ziín asé híin toiyar goríbálla rasta tuadde. Hétalla Allaye Háfez Solimullar awazoré meṭito no de, buzáito no de, íinoré zinda raikké Allaye Háfez Solimullar awazoré. Kiyá? Allaye hoiyé dé Kuranor mazé, "تعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير." Allaye izzot yián añáre diyé. Alhamdulillah. Allar cúkur. Kiyá hoilé añár awasor dara, alhamdulillah, fura koumor maindor mazé, fura duniyair mainde Háfez Solimullar awasottún faida tuille, hétolla Allaye awas ibáre fura koumor muntún, duniyair muntún bicí uñca goríyaré raikké, híbattún fura duniyaiye de Ruáingga mozlum koume faida gorí fare fán. Mane, tóile aijja onora faida faiyó, zendilla GRC zulum goijjé dahái dilam onoráre, onora ate ate faiyó. Héndilla ARSA Alekin, ARSU, Nobi Hussainna, zedún hátiyar bathi asé, Dilmah moidde hacát kenna farar, iín bekkúne zulum gorédde iín añí onoráre dahái di, onora ate ate for. Enna no ze? Tóile onora fonor baade yó zine deny gorór. Hás gorí añí ARSA-lla media boniyaré zine estemal óiyo. Tuáñra nizottú nize fusár loicó sai. 880 zon zin kotol óiye Ruáingga. Ér bútore tuáñrar hissá asé né nái, nái só sai. Zidúne onora ARSA-r zimmadar boniyaré ARSA-lla donation foóñsaiyó, budget foóñsaiyó, sandabazi goijjó, zidúne sanda diyó, onora bekkúne, onora nizottú nize fusár loicó sai, ARSA-ye 880 zon manúic maijjé dé re. Onora hínor hissadar asó né nái só sai? Kiyá? Katelor fúañri gile katel, zalemor fúañri gile zalem, suror fúañri gile sur, dhahañtor fúañri gile dhahañt, gom maincór fúañri gile gom manúic. Mane, صحبت صالح ترا صالح کنم، صحبت طالح ترا طالح کنم. Mane, bála maincór fúañri gile bála, háraf maincór fúañri gile háraf. Tóile aziya Ataulla Bormar modé añára fight gorír, añára marir, añára Arkan loi félaiyum, añára eén goijjum, bekkún misá diyan dóra foriyaré. Héte tíaibálla ekkán zaga nái de, héte Arkanor zominot no dekídde, Arkanor zomine taré tokoriban 8 mac óiye. Ze góror mazé héte bára accíl, gór híyanor mazé 4 mac óiye, onorálla uggúa video di feçáir añí. Video híbakká onora fúni só, 2 minit 8 sekend. Video íba fúnile onora hoi faribá de, ete hottór uggúa mujrim de yián, ete hottór uggúa Hitler de yián. Tóile video íbar modé bekkún hoó felaiyé, ete hondilla goijjé de no goré de yián. কারণ সবাই যার যার মতো করে চলাফেরা করে থাকে। এখানে ওরকম মানে কারো বিষয়ে জানাজানি আসলে ওরকম হয়ে ওঠে না। তাদের হচ্ছে খুব একটা বেশি চলাচল করতেও দেখি নাই, আর ওরকম ভাবে সন্দেহ হয়নি। তিনতলা আগে প্রথমে থাকতো, 1 মাস আছিল, এরপরে রুম ছোট হয়ে যায়, এরা বড় ফ্ল্যাট নিব। তারপরে এরা আমি আটতলা দেখাইলাম, দেখানোর পরে 2 দিন পরে আমারে জানাইলো এই বাসাটা নিল, আটতলা নিল। এই ঈদে জামা জুতো অ্যাক্সেসরিজে ডিসকাউন্ট। সব মোমেন্টে বিকাশ পেমেন্ট। 8-10 জন ওই গেল, ফ্যামিলি আর মহিলা সহ। মহিলা ধরেন এই আসতো 10-15 দিন থাকতো, পরে আবার যাইতো গা। তিনজন। তিনজন, মহিলা তিনজন? মহিলা তিনজন। আরো আছে, আরো আছে, তো এরা আছে কম। ভাড়া নিয়েছিল ইয়ে, এরা কাতারে পুজো ছিল, এই ইমামতি করতো কাতারে, আর মাছের ব্যবসা করতো। এভাবে পরিচয় নিল আর কি। ওনারা যে থাকতো এই ফ্ল্যাটে, যখন ভাড়া হয়েছে তখন আমি জানি না কখন ভাড়া হয়েছে। কেয়ারটেকার ওয়াইফ আমাকে বলছে যে আপনাদের ফ্ল্যাটটা ভাড়া হয়েছে। আমি বলছি কে আসছে? বলছে তিনতলা থেকে, তিনতলা ছিল, ওনারা আটতলায় উঠছে আর কি। বাট আজ পর্যন্ত ওনাদের মুখ তো দূরের কথা, ওনাদের ভিতর থেকে কোনো আওয়াজ আজকে শুনি নাই এখন পর্যন্ত। এই আমি তো ভয় পাইছি বলতে এটা যে ওনারা এত বড় সিরিয়াস কিলার একজন এখানে থাকতো, মানে এই জন্য আমার ভয় লাগছে, এজন্য খারাপ লাগছে। এখনো আমি রুমটার দিকে তাকাইতে পারতেছি না, আমার ভয়ে মানে আতঙ্কিত লাগতেছে ওখানে তাকাইতে। ফবিলাতে ভর্তি অইছি, আরে ফবিলাতে ট্রিটমেন্ট করাই লাগি এখানে বাসা লই থাকুম। তোকে ফ্যামিলি কই? ও ফ্যামিলি আসবো পরে, আগে বাসা লইয়া লে। ফ্যামিলি এসে লইয়া অল্প কয়দিন আসিল, আসার পরে দি তারা ডাক্তার কাছে যাইতেছে, আইতেছে, এটাই বলতেছে। মানুষ দুইজন, আর একটা বাচ্চা আসিল 10-12 বছরের। Tói asá zawar maze asíl, zaito maze maze soli zaito, koi soli zaito. Illa goijjé de no gore de yián. Tóile e moloi Mustaikka moloi, one Mogor thuorete, ita cokol hondilla óiye sóna. Edde cúdu tar farannan basaibálla. E koumore misá hotá hoité, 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 hodún manúic mara faiyé te. Mustaikka. Ataullah sáñt diyare. Mane, walekin ede Tomburur elakar modde Bangladecor sáide ziyán Tomburu asé, héçe zaiyóre Ataullah boi accíl de, Arkanor zominor modde, Rohingyar namor modde ek dinor do ham no gore de. Rohingyar ek dinor do ham no gore. Zen niki? Bolur bái. Uggwá Bolu hoiyé de niba? Uggwá Bolure marilo. Uggwá Bolu Arkanor zominot uggwá, ita ti Mog loiyo gom tá fore, Borma loiyo gom tá fore. Kiyá? Arkanor zominor situation endilla de, halat endilla de yián. Mane, etare mari felailo. Tóile Abdul Gofur, Abdul Gofuror bái. Abdul Gofur uggwá ARSAr uggwá godfather. Abdul Gofur hoó de íba, ARSAr uggwá godfather. Mogor Abdul Gofur hoó de íbattú gairot nai, begairot manúic íba. Aziya foijjonto Abdul Gofure ARSAr fúañre, ARSAr giya goríballa toiyar uddúa nai. Zen niki Bolur báiye elanor sáte ARSAr zulum loi mukabela goijjé, mogor Abdul Gofure mukabela no gore. Tóile añí yián hoiyum de, Abdul Gofur zodi ARSAr godfather óiye de óile, Abdul Gofuror báiyore, Abdul Gofuror báiyor uçánor maze biçi fuaindor mundi kotole am goijjé. Tóile añí yián hoiyum de duniyaire, ó duniyar zimmadar ókkol, hás gorí Bangladecor Daktor Muhammod Yunusor sorkar ókkol, añí onorare yián hoiyum de, etare Ataullare, Ataullar zedún manúic dóriba, zedún manúic ehón kemor maze basi asé, inor uddúa loiyare onora ICC maze hámla gorí don, etare Min Aung Hlaing or fúañre, etare Guantanamo ziyólor maze háwal gorok, ete zalem, ete dase Feraunor tin aró bout beci dhoóñr gobdar Ataullah. Mane, tóile añí fura duniyar zine añár awasore onora fúnon, zetará añár awas loiyare Rohingya koumolla faida foóñsor, Rohingya koumolla ham gorór, onorare yián añí aros goríyum de, onora Ataullare zendilla dóijjo, héndilla aró zedún zalem ókkol, Ayub tái giyé goi, Nobi Hussein tái giyé goi, Kukulinna tái giyé goi, Daktor Yunus tái giyé goi. Mane, tóile yar baade Dil Muhammod, Dil Muhammod Cótkinna Faijja, inore bekkúnore dóriyare borabor crime, etarare ICC r háwala gorí diyare, Min Aung Hlaing or fúañre etarare Guantanamo ziyólor maze háwal gorí etare kaid zindigi bóror Rohingya koumor zulum goijjé de inor bodola loi felaibo buli añí acá gorí. Yar baade onora kemottí hodún maincé, hodún maiyafuainde Ataullalla dua gorér, zalemor sáñt dóiya maiyafuain ókkol. Tuáñrattún fet no bore, zulum goitté goitté Ataullaye kemor maze kotole am goitté goitté zin fura Rohingyare mozlum, masum banai félaiye. Tuáñra ze Ataullalla dua goródde, e maiyafuain ín zama goijjé de manúic ín kemor maze. Zetará zimmadari boniyare maiyafuain ínore aniyare mosjid ekkán maze dua gorábar, zetará Ataullalla foriyad goríballa hotá hoór, ínore dóri dóri, lorai lorai dóri dóri are Bangladec sorkar gosái di felor. Kiyá? Ín óde óde Ataullar dóil odún hissadar, zedún Ataullaye guná goijjé, ínor borabor hissadar ín. Mane, tóile añí onorare yián hoiyum de, onora zulumor maze táiti táiti zulumore azadi buzódde niki? Ó Rohingyar katel ókkol, Rohingyar fasek ókkol, Rohingyar hain ókkol, Rohingyar gobdar ókkol, Rohingyar Hitler ókkol, Rohingyar Feraun ókkol, tuáñrare añí hoidde. Mane, tóile Ataullalla ehóno hodún maincé ítar sofai dibálla zine tuáñr, ó Rohingya ókkol onora, ze zere zere asó, Saudi Arob asó, Malaysia asó, Bangladecot asó, zere zere asó onora. Onora bekkúne nizore nize basai lon. Kiyá? Ataulla dóra foranor mani tuáñra bekkúnor uore lal zanda uçer. Kiyá? Ataullare zedún sáñt diyo, Ataullalla edún kes bonibo de, edún kes bonibo de. Ataullar nosol ba nosol kes ín hótom goron muckil asé. Mane, tuáñra hon kitir mulafa? Ói Rohingyar midiya boniyaré Ataullallah misá hotá hoiyé dé. Maa boin besoya ókkol, ó maa boinor dalal ókkol, ó nizor ziyandor dalal ókkol, nizor nosolor dalal ókkol. Midiya boniyaré zine 24 zar dóil. Ete buli, añí moloi buli thakilam, ete to bañlor do no. Ete to dhoóñr cóitane na. Mane, tóile etar dóil sidú maincé Malaysiattún, Saudi Arobottún, Bangladecóttun channel banaiyaré, hóbor tuli tuliyaré, subscriber baraiyó. Yá tuáñra nizolla nize bafo. Kiyá hoilé, añár rai, añí Háfez Solimullar rai. Añár kanun zodi solodde óile, Ataullaré zidún maincé misá hotá hoiyaré bolola banaiyó, mal diyaré bolola banaiyó, híinoré añí zon zonoré sáza dibálla, fura duniyairé hoi dibálla ibá. Yá buzí faijjó né? Háfez Solimullah hoó dibattú kurusir zorurot no, Háfez Solimullah hoó dibattú poziconor zorurot no. Lekin Háfez Solimullar awaz honike dobon gorí no faribá, Háfez Solimullar awazoré honike mitai no faribá. Kiyá? صداقت چھپ نہیں سکتے بناوٹ کے اصولوں سے، خوشبو نہیں آ سکتا کاغذ کے پھولوں سے۔ Ó Rohingyar dalal ókkol, Háfez Solimullah hoó diba honó buzí faijjó to yá? Há? Añí zibár loi honó uggwá maincór loi ebbar dol óiyi, manúic íbaye amin edde sadik hísabe íbattí mani za foribó incállah. Kiyá? Añáttu fothu maribar honó lalci nái, thiañr honó lalci nái, doulotor honó lalci nái, maiyafuaindor honó lalci nái, kurusir honó lalci nái. Illa asé lalci ki? Añár koumoré, Rohingya mozlumoré, Arkanor zominor mazé abadul abad, kiyamot foijjonto tákibálla zominnán hamwar gorí don, zominnán safai gorí don, Mog edde Borma loiyaré barabori hísabe zomin Mogor zendilla hók, Rohingyar héndilla hók de yián barabori hókdar banaiyaré Rohingyaré Arkanor zominor mazé La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah zanda loiyaré kiyamot foijjonto táibálla hétarar yiánor mazé rasta gorí don, yián óilde Háfez Solimullar ki? Rasta, yián óilde Háfez Solimullar peigam, ar honó kissú no. Tuáñra awam ókkol, bañal ókkol, híine Háfez Solimullar izzot kodor no gorór buli Háfez Solimullah híinottí mayus óibo niki? No. Háfez Solimullaré zetará izzot gorér, Rohingyar siyasotdan óite loi, Rohingyar bála bála zin alem asé, uinno Habibullah Tajor dóilla alem no, ede dukku fokkor alem. Hé, Abdul Hafizor dóilla alem no, Moloi Yunusor dóilla, Moloi Yunus Arkanir dóilla alem no. Zine koumor kúnore haram fuge hábangar, hoj besa kina gora, umra besa kina gora, kurbani sol besa kina gora, híin óilde Abdul Hafizor edde Moloi Yunus Arkanir ki tejarat. Habibullah Taj, ziyán ziyán mazé te dadi bilai de keñça tuwa. Te bilai, bilai. Etattú honó ki nái? Etar honó aukat nái, Habibullah Taj hoó de etar. Héte ziyán ziyán te ekkán kurusilla boi táke de te. Te etolla Allah etare hár woktor mazé Ataullar fura support asé. Ki hoiye no fúno? Hoó de hondilla bahadur gorí diye to. Te bahadur gorí no diye yare. Héte zodi hoó de óile no, añí Arkan Salvation no hoile, etar hazaro foto asé, etar hazaro sabut asé, héte yián no hoi faribo? Etar bahadur hoó de tui, Habibullah Taj tare hoó de, hétolla munafekana horkot no gorí yare. Koumore kiyá tui Pakistan tákos, Pakistanor dalal ókkol tuáñra. Pakistanor siyasot to dehór, duniyar mazé Pakistan hoó de yián 218 decor mazé bodnam ekkán dec yián. Mane, héndilla tui uggwá bodnam insan. Hétolla Pakistanor siyasot Rohingyar filter ore, Rohingyar koumor ore no kelais tui. Ataullah ete Gulan Corifor fua, etar foidaici, ete foidaici zalem, ete foidaici haramkor, etolla etar bái ekkán foto di beçai de añí, tar bái loi te loiyaré soiya. Foto yián te ziyolot, ete uggwá zalem, etar bái ain, zedún Gulan Corifor di fuain óille, in bekkún zalem ókkol, in bekkún hain ókkol. Etolla Allaye itar nosolore, Gulan Corifor nosolore, Allaye duniyatte halak gorí ar dahók. Tóile añí Rohingya ókkolore hoiyum de, onora Dil Muhammod Shakir no farar, baade Kukuling, Daktor Yunus, baade de asé Nobi Hussein na, Ayub Pea, Moloi Dil Muhammod, Muhaddis, inore bekkúnore onora halak gorí yare koumore, koumor filter-tún safai mita felai yare, inore tiyar baade ojudor mazé endilla gorí aiba, ziba Allaye tuáñrare kobul gore, zibáre háles mujahéd buli hoó, zibáre háles sakrifais buli hoó. Yar baade tuáñrare Borma government adde Moge salute mariyaré, tuáñrar zominor hók tuáñrare diyaré, tuáñrare Arkanor mazé amanot de, amanotor sáte táibolla, tuáñrar uore honó tension no rakiyaré, tuáñra uggwá koum hísabe kobul goriyaré, tuáñrare zominor hókdar banai, ítara kobul goríbolla Allaye de asé tuáñrare, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, Ramzanor Lailatul Qadror borkot loiyaré onora dua goríba, Ramzanor mazé toba goriyaré, Allare razi goriyaré, Arkanor zominolla sakrifais toiyar goríba buli acá gorír. Edduror mazé añí rakír, añí Rohingya, añár zomin Arkan, añí Rohingya, añár zomin Arkan, añí Rohingya, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.